Killa hinan kashan, ichachus tutamantapi q'apay hina pusawan sapanka kapuli mallkiman, unuq chanrankunata uyarispa sapanka t'ikapaq. Cheqaqmi, qampin kawsan qhepa kawsaykunaq thak kawsaynin, q'aparishaq llalliq kawsay munaypunin kashan, ancha sumaq qoya, misk'irichikunin pukyukunamanta, t'ikakunamanta, q'apariq sumaq papamanta, naboskunamanta, poromanta ima, ima qholla qhollallaraq kayninmanta, k'uytuparikunitaqmi yuraq saraykipi, qorichasqa saraykipi, kaypin kashan runakunaqa ñawpaqman lloqsinanpaqqa allin llank'ay yachaqkunan kanku. Kasqan wasillapin kawsanchis, inti k'anchaywan kurawasqa, hatun apukunaq waqaychasqan. Ñuqanchisqa kanchis ancha munakuyniyuq, ancha yachayniyuq runakuna. Llaqtaqa manan apu sonqollachu kawsananchis, chaninchasqa kaqniyuqmi kananchis. Ñuqallanchisqa kanchis hunt'asqa llaqta, qhepa wiñay kawsayniyuq chaninchaq, llimpikunayuq, q'apaykunayuq, chanrarakunayuq. Ichaqa ñuqanchis kaypi tiyaqkunaqa chinkachinchis kaqninchiskunaq uyanta, ancha munay apuchasqa qhawaykunaqa sapa p'unchay mast'arisqan kashan. Kunanqa ñan orqonanchisña wasinchiskunapi q'osñi hina hallp'akunata, imarayku astawan llaqtanchista chaninchanapaq. Chaywantaq yapamanta paqarichisun llaqtanchispa ancha hatun kayninta. Kashanchismi kallpasapa allin wachasqa qharikuna, hanaqpi intikunaq ch'askakunaq wachun. TV Sur wasikichismanta pacha wiñayllapuni Qosqo llaqtanchisrayku. Amigos, reciban el cordial saludo de vuestra programación de música peruana que todos los sábados en el mismo horario estaremos ofreciéndoles lo mejor de nuestra música nacional, nuestro folclore, que juntos amaremos lo que nos pertenece. De 12 a 1 de la tarde en TV Sur, Canal 23 y Cable 90. Los espero. Allin p'unchay ñañaykuna turaykuna qankunapaq munay p'unchaykunan kachun. Kunanmi riki kashanchis, kunan kashanchis riki napi kay 19, 19 yupay kay uno mana kay qoya raymi killapi kashanchis llaqtamasiykuna 2016 watapi q'uyllurchay p'unchay kunan kashanchis, miércoles p'unchay. Kayta nispa kunanqa ña qankunawanña rimayninchis qheswa simipi willakuykuna kay qhawana wayra wasimanta pacha wich'irikamushan kay TV Surpa sunquchanmanta. Añayniykichis llipiykichista kunan tutamantan qhawarikamushankichis. Munaytan kunan illariramun ch'isi pisillatan pararun aswan ña parakuna kunan ichaqa qallarimunña. Ña qallarimunña llaqtamasiykuna qhanunchayqa rit'iramusqa imaraqmi riki kay urqunchiskunata yaqa ch'isyaqnintinmi riki chiripis wayra chiri wayrachapis riki kay Qusqunchispi kan. Bueno, chayta nispa kunanqa willakuykunaman haykusun llaqtamasiykuna sumaqta imaymana willakuykunata q'ipirisqa kunan tutamantan chayamuyku. Kunan qallarishanchis kay willakuykunata kay institución pitita kashan riki INIA nisqa Estación Experimental Andenes kay Qosqo llaqtamanta paykunaqa riki hap'isqa kanku Ministerio de Agricultura chay ukhumanta riki paykuna kanku paykuna kay innovación agraria k'uskinkuya kay investigación nisqata riki aparinku paykunan kunan kay nisunmanmi riki paykuna kay asesoramiento, asistencia técnica chaykunata riki allpa llank'aqman aypachishanku kay riki kashan riki qhatun aqhay aqhay napi kashan riki Iskuchakapi an sapa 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 ch'askachay p'unchay riki Iskuchakapi aparikun huk hatun qhatu aqhay Ahay Izcuchacapi anchaypin paykuna riki chay qhatupi kanku, hinallataq chaypi riki qhawarichikunku imaynatas riki kay allpa llank'asqanchista papachu, sarachu, habaschu, imachu riki campopi riki llank'akun anchaykunata riki qhawarichikamunku imaynatas allinchu kashan manachu, hina kikin chakraman mayninpiqa riki chayanku anchaymantan kunan willaywasun ingeniero Roberto Nina Montiel, paymi riki kashan kay extensión agraria kay INIA ukhumanta chayta uyarisun. Periodista nisqaykichikpa hina INIA firmarparin huk convenio Plan WISE nisqa sutiyuq. Chay imapaqtaq chay conveniota firmakun? Firmakun asistencia técnica qunanchispaq llipin agricultor. Bueno, kay qhawarichikuy listo karunankama ingeniero Roberto Nina Montiel paykunan willaywasun imaynatas kay riki chakra llank'aqman paykuna yanapashanku. Chakra llank'aqkunaqa ninkuya sapa kutinpis manachu asistencia técnica kanman, manachu nuqaykuman yanapawankuman kay ingenierokuna riki paykuna hatun yachay wasimanta lluqsimuqkuna paykunaqa aswanta yachashanku imatas ruwaykuman allintachu llank'ashayku chaykunata qhawarinkuman. Chaymantan kunan riki kay institución INIA huk conveniota riki hap'irimusqa chay ukhupitaqmi riki llank'amushanku chay asistencia técnica nisqata aparishanku. Kunan chaymanta qhawarikamusun. Nisqaykichikpa hina INIA firmarparin huk convenio Plan WISE nisqa sutiyuq. Chay imapaqtaq chay conveniota firmakun? Firmakun asistencia técnica qunanchispaq llipin agricultor papamanta, saramanta, trigomanta, habasmanta imaynas unquy hap'ishan o imaynas plaga dañuta ruwashan chaykuna paykuna apamunanku chay muestrata clínica de plantasman. Clínica de plantas funcionashan atendishayku chay campo ferial de Inquilpata sapa viernes desde las 9 de la mañana hasta la 1 de la tarde. Chaypi nuqayku recomendacionta quyku llipin agricultor apamunku riki muestrankunata khaynan kashan kay unquy hap'ishan kay plaga hap'ishan agroveterinario riyku paykuna imaymana clase productota vendewanku manan efecto kanchu. Entonces chaypaqmi kay clínica kashan asistencia técnica ñuqayku kunaykupaq ima productowan hampinanchis chay unquypaq o chay plagapaqpas. Kay yanapay yanqallapaqchu icha qullqipaqchu ingeniero? Manan yanqallapaq, mana totalmente gratuito, manan imatapas paganachu. Solamente agricultor ña sapan kaspapas o huñunakuspapas o a través de municipiopas o en forma organizada achuyta munayta atinku kay clínica de plantas sutiyuq sapa viernes atendishayku feria de Inquilpata. Chay Inquilpata qhatupi chayman rinkuman Izcuchaca antallamantachu icha maymantapas hamunkumanchu? Maykamacha kay radio emisora aypamun llipin región o llipin Perú llaqtanchispapas sapanka oficina INIA kanmi kay clínica de plantas. Kay Qosqopi kachan iskay clínica karan huk Sicuanipi yuqtaq kay anta feria de Inquilpata. Sicuanimantaqa kunan pachaqa wisq'asqa kashan porque el ingeniero ha renunciado. Pero sin embargo nuqanchis atendishayku a solicitud de municipios nos ponemos de acuerdo, acuerdo churakusunchik, entonces sapa viernes o sapa 15 días o killapi o kutillapis atendinaykupaq kay agricultorunchispaq ima problema solamente de cultivos, papamanta, saramanta, trigomanta o de frutales o de sachakunamantapas, ¿no es cierto? Entonces chaypaqmi kay clínica kashan doctor nisqa, doctor de plantas. Paykuna atendechun no solamente sapa viernes clínicapi, sino kay oficinapipas sapa puncha. Kay INIA INIA oficinapi amuyta atinkichis, apamuyta atinkichis muestrakunata y chaymanta kaypi ima unquyta kashan, ima plagachu kashan, chayman hina recomendación técnica lluqsinanpaq. Añay, ingeniero. Inkilpata qhatupi, inkilpata qhatupi sapa sapa ch'askachay p'unchay sapa viernes ahay iskuchaka llaqtapi riki paykuna chay asistencia técnica nisqata riki aparinku y paqarintaqmi paqarin iskay chunka p'unchay riki yupay kay quya raymipi aparikunqa huk campaña, campaña nisqa campaña de salud de plantas nisqa riki ahay comunidad kashan riki Chamancalla, Chamancalla ahay Ankawasi riki llaqtamanta ahay Anta Wamanipi chaypi aparikunqa paqarin riki kashan illapachay p'unchay 20 yupay kay quya raymipi riki aparikunqa kay campaña de salud de las plantas nisqa llipin riki allpa llank'aqkuna riwaqchismi kay comunidadta chaypi qankuna riki chay asistencia técnica nisqata riki chaskimuwaqchis kay riki ingenierokuna llank'anku INIA pititapi paykuna chaypi kanqaku ña mink'asqaña willasqaña kankichis llaqta masiykuna manan riki allquchallanchispaqchu icha riki runa masinchischu unuqanchischu unqurunchis riki chaymanqa riki rinchis naman hampina wasiman riki sach'anchiskunaqchu mikhuyninchiskuna riki wiñamushan paykunapis riki unqurunku ima ima riki ima unquykunapis paykunaman riki haykurun paykunapaqpis kunanqa kashan kay riki clínica de las plantas nisunmanmi riki chaypi riki sapa ch'askachay p'unchay ahay inkilpata qhatupi chaypi INIA institución chaypi riki chay asistencia técnica nisqata aparishan sapa ch'askachay p'unchay ahay inkilpata qhatupi ñan willasqaña kankichis ñan mink'asqaña kankichis llaqta masiykuna pikuna riki chakrayuq kashankichis ahay anta ladopichu ahay chinchero ladapichu chay ladokunapi kashankichis apaychis ima ima unquykunachus kashan riki mikhuynikichis chaychata apariychis otaq kikin kay inkilpata kay naman qhatuman sayamuychis chayta nispa kunanqa huk willakuyman haykusun qhani p'unchaymi riki huk munay huñunakuy q'uchirikuy kan kay Qusqunchispi chaypin riki qhawarichikamunku no huk munay tapara riki kashan libro nisqa libro de plata nisqa riki churamusqaku kay institución de manejo de agua y medio ambiente ima kay gobierno Qusqu gobierno regionalmanta riki kay pitita kashan chaymantan kunan kay willakuyta apamuyku chaypin qhawarichikamunku 25 wata llank'asqankuta imatan khaynaniraq watapi ruwaranku imakunatataqmi aypanku imakunaraq allchayuna kashan chaymanta qhawarikamuychis kay willakuyta. Como un modelo de manejo de recursos naturales que ha permitido recuperar, mejorar la capacidad productiva de la agricultura hiladera. Experiencia que ha sido visitada por pasantes nacionales e internacionales que a la fecha todavía siguen sostenibles y siguen cultivando la propuesta. Otro caso emblemático que tenemos es en la cuenca de Pilcopata, en el distrito de Juasnipata, experiencia relevante en saga de selva, con interesantes resultados en la restitución y en la recuperación de especies forestales maderables con valor económico. En un contexto en que el desarrollo rural tenía una agenda de segundo plano. Yo quiero, por ello, reiterar esta situación de privilegio y, por supuesto, de mucha y sentida emoción de estar acá con ustedes. Veo a muchos colegas, a muchas amigas y amigos que nos acompañaron en este tránsito de 25, 30 años. Quisiera nombrar a cuantos que veo acá. Ahí veo, bueno, innumerables caras, amigos, pero sé que si nombro a uno, a dos, a tres, estaré obviando a otros. La experiencia Huaranca, el distrito de Colquepata, con la cooperación de SNB de Holanda, donde la propuesta ha incorporado el enfoque de género en la gestión de recursos naturales, específicamente en la gestión del sistema de riego, en la cual se ha logrado. Hemos hecho esta institución y estamos haciendo que esta institución sea ese referente nacional del cual hablaba Juan Suyo y también nos hablaba el video. En la gestión de riesgo apreciamos que el proyecto especial está promoviendo la cultura de prevención. Al conmemorar sus 25 años de vida institucional, el proyecto especial regional presenta hoy el libro de plata, documento que contiene la historia, experiencias y enseñanzas durante los 25 años de haber caminado en la región. La siembra y cosecha de aguas, la gestión de riesgos de desastres y finalmente, en general, la gestión ambiental. Esto los convierte en un grupo humano muy valioso que debe de estar, y como lo está, al servicio permanente del desarrollo local y regional. Perú es agua. Entonces, me siento muy honrado de haber participado y de haber llevado el nombre de mi tierra en alto junto con mis compañeros. En realidad, si no habría el soporte de los señores directores, si no habría el soporte de todos los trabajadores, sería muy difícil. Me siento agradecido a todas las personas que han participado y participan de la gestión del IMA, porque el solo hecho de que en los 25 años que fue en junio estén nuestros exdirectores, ya era un sinónimo de gratitud. Estoy muy satisfecho de asistir a un evento tan importante por dos razones. Primero, porque tengo la oportunidad de ver lograda una parte del proyecto de Lima, del que fui fundador, cofundador. Y otra, por encontrar a amigos tan destacados que estuvieron conmigo en algún tiempo y que ahora están trabajando también tesoneramente por el desarrollo de esta nuestra institución. Trabaja llank'aqkunan sumaqta huñunaykuspan ruwayku huk libruta. Chaypin ñuqayku yachachishayku kay llaqtanchisman imatan ñuqayku institución hina ruwayku. Primeramente siembra y cosecha de agua kay librupi yachachikushan. Chaymanta imaynatan ñuqayku hace 25 watamanta pacha institución hina ñuqayku sumaqta directorkunawan trabajadorkunawan huñunakuspa chaninchayku yachaykunata kay cambio climático ñuqanchis contradecinanchispa. Sumaq Corazonniku qhatakashan kay sumaq p'unchaypi 25 años kay ima nisqanta agradeciyku llapan alcaldekunata, runakunata, campomantaqa y nuestras autoridades kunamanta, ingeniero Edwin Licona, Pañaringampaj, kay proyecto especial ima nisqata. Está muy feliz de estar en este momento por los 25 años de una institución donde he trabajado con tanto amor, con tanta dedicación y que deseo todo lo mejor para todos los trabajadores, para los que han trabajado y los que están ahora presentes. Noqa niyman ima proyecto especial regional allinta llank'an llapan comunidad campesinakunapaq yachachin riegota, yachachin medio ambiente imayna cuidayta, qhawayta, imaynatas unuta allinta ruwana llank'ana hinaspataqmi ima institucionqa nuqapaq wasi. Noqa llank'ani 43 wataña imapi. Entonces imaqa nuqapa wasimi. Agradecita anchata llapan directorkuna ima directorkuna pasan, especialmente doctor César Sotomayor. Ñuqa ancha kusikusqa kani. Año 2002 wata ñuqa dirigirani kay institucionta, kay hatun institucionta. Sutichasqa Instituto de Manejo de Agua y Medio Ambiente. Chay watakunapi imaqa manan allinchu kasharan. Hinatan nuqa nini imanayusaqtaq chinkarunqapaschu kay institución. Chay tukuy problemakuna kashan. Uno contaminasqa, unupas pisillaña kashan. Hallp'anchispas contaminasqa kashan, nishu fertilizante utilizashanku. Entonces, llank'ana, llapanchis, manan nuqaqa nini directorallachu. Chaytan qallarini chay watanay proyectowan. Chayna munaytan qaninpariki qhawarichikamunku kay tapara kashan riki chaypin kashan 25 wata llank'asqanku chay riki experiencias yachaykuna ruwaykuna llipin riki chaykuna kashan kay taparapi nuqanchis kay programanchismanta pacha nisunman allinmi chaykuna ña qillqasqaña manan wayrapis imapis apanqachu qillqapin kashan chay ruwasqanku allinmi chayqa. Nuqa niykichisman aswanta mat'iyamuychis imayna riki primer watakunapi llank'arankichis anchaynata munayta llank'ayamuychis institución pitita ima hinallataq riki kay sach'anchiskuna ununchiskuna munay qhawarisqa kananpaq uñaypaq kay institución kay pitita ima kawsakuchun. Kunan kaymanta uq willakuyman haykusun llaqta masiykuna qaninpariki aparikuran kay Choscafé kaypiriki hatun qhatu chaypitaqmi riki yunka wayq'umanta Ajay Quillabamba Wamanimanta hinallataq Paucartambo kay yunkapi riki kashanku kay llaqtakuna paykuna chaypi llank'anku sumaqta riki cafeta, cacauta hinallataq té nisqata riki paykuna riki aparikamusqaku munayta chay llank'asqankuta munaytataqmi riki chaypi qhawarichikamunku chaymantan kunan kay mink'arikuy wajarikuy kan qhawarikamunchis llaqta masiykuna. Imi kunan p'unchay kashan Kafichata ujuykunapaq. Imatan apamuranki, Toray? Kunan p'unchay apamuyku el kafita, el kafichata Ocobambamanta. Iman sutin kay kafeniki? Three monkeys. Kinsa monokuna kunan chi chi marka hamu chi pequeña chi. Chay sutita churamunki? Ari. Bien, imaynan kay llank'asqayki sumaqchu? Ari chi chimi noqa unayña llank'ani familiaymi chaypi llank'an noqa preparanchi al cafékunata chi Cusco llaqtapi. Qhatupi noqayku kayku cooperativa en valles de Mapacho. Ya. Somos 14 comunidades agricultores dedicadas a la caficultura. Bien, runa simichapi manachu rimaywankiman, a ver, Ya. qhawachiway llank'asqaykita, Toray. Kaypi kashan noqayku con municipio de Yanapayninwan que impulsamos por producto noqayku. Hayk'a tiempoñan llank'ashankichis? En cooperativa llank'ashayku yaqapas tawa wataña. Gracias al proyecto Pachamama Raymi del ingeniero Guillermo paypa apoyonwan noqayku. Quispi maywa Maymanta hamuranki? Ñuqayku hamusqaniku pani kay Kimpiri llaqtanchikmantaraqmi. Imata apamuranki? Kay producto apamuniku kay kaypi kachkan piñanchik entera piña golden, no hay variedad chayraq wakpi ñuqaykupas tarpuriykuchkaniku hinaspayku ña producto turqumuchkanikuña hinaspayku chayachimuchkanikuña hinaspa vinonchiktapas ruwachkanikuña. Gracias gobierno regional planta procesadorata churaykamuwanku awqillanchik chaywan chanintaña ruwaykuchkaniku. Mañawachkanku kay llaqtapi achka turista wasikuna paykuna degustación ruwanankupaq. Chaymi ayku ganaswan llank'aykuchkaniku kanan agradecikuni wiraqucha autoridadninchik gobierno regionalta pay plantata churaykun Pichari llaqtapi chaywan ñuqayku llank'aykuchkaniku ganasllamanña. Chay kaytam ñuqa apamuchkani cafenita, kay procesotam ñuqayku raniku. Kay cerezom kaypa sutin, kay granopam cerezo sutin. Kaymantam ñuqayku kutaniku maquinawan hinaspam chakichiniku aynata, hinaptin chay chakiruptinñataqmi kayta kay jaranta hurquniku maquinawan upilaniku. Kayna kaypam sutin oro verde. Kaymantam pasan kay tostadoman. Tostadomantañataqmi pasan huk molinoman, kayna molisqa kananpaq, kayna molisqa kananpaq. Ña kayqa listoña tasapi preparanapaq. Noqa apamuni productoykuta té negro, noqayku fabricayku, osha noqayku productor kayku, chay noqayku té artesanalta ruwayku. Chay productoykuta noqayku kayman chayachimuyku. Alillanchu kasanki. Alillanmi ñañay, imatan kay qhatupi ruwashanki? Ari, cafeita. Uhyashanki. Uhyashanki, yes. Imaynan kasqa sumaq? Ari. Kay hatun qhatuta riki wakichimuran Gerencia de Desarrollo Económico kay Qosqo Gobierno Regionalmanta. Chaymi riki qhawarisqaykichis hina sumaqta ahayunka wayq'umanta apamusqaku riki mikhuyninkuta. Allinmi chaykuna. Kunan ripunanchispaq Academia de la Lengua Quechua kay Qosqonchismanta wakichimushan huk hatun congreso tiqsi muyuntinmantan hamunqaku kay congreso nisqaman. Kay ayar marka nisqa riki kay killapi killa hamuqpin chay hatun huñunakuy aparikunqa chaypaqmi riki mink'aykamushan Academia de la Lengua Quechua kay Qosqo llaqtanchismanta. Ñañaykuna turaykuna sumaq p'unchay qankunapaq kachun paqarinña kutimusaq sumaq p'unchay kachun qankunapaq. Qosqoman napaykuy kunan.